Aql-aɣ deg ubrid yesseɛwayen i Iweddajen. Atan tella tmes, atan tebda deg territoire, yeɛni tabaɛ 06, bṣeḥ nekni ixabet Muḥ Ḥasan qerben daya. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Yak yezdeɣ dagi Muḥ Ḥasan, yezdeɣ Tiqriṣ. Win yesɛan asisir n waman, suf n ukamyun, ma yesɛa la pompe, ma yesɛa akk les moyens, s yezmer ad tmes, leɛnaya-nwen, ad iɛeddi ɣer daya ɣer letnayen, ad d-inin d acu ara ixdem. Leɛnaya-nwen, ad nɛawed ad nexdem l'appel. Kra win yesɛan asisir n waman, yezmer ad iɛeddi ɣer ukamyun, ad iɛeddi ɣer daya ɣer letnayen, ad d-nefk d acu ara ixdem. Leɛnaya-nwen, aql-aɣ ttṛaǧu. Ṣaḥit. Eh ben voilà, atan diɣen takit, tuɣal-d tmes-nni, d tameqqraḥant. Ssebba, d nekkni, nekkni sen-yefkan afus. Nekkni sen-yefkan afus, axaṭer nessaweḍ iman-nneɣ, nuɣal d rrexs, nuɣal-asen d rrexs. Lɣaci ttɛanaden wid i ten-yifen. Nekkni nreṭṭu, neɣ nkennu, neɣ nettrekkiɛ ar wid nif. Kan tura, c'est pas moi, c'est des gens ɣran, fehmen, sɛan, ssnen, walan, snulfan-d. Iwumi neqqar a sidi, umi neqqar anɛam, Allah, ḥeqq Rebbi ma yettuɣaḍ lḥal. Mais un ignorant yeddan, ad d-iruḥ ar ɣur-neɣ, ad yettali tiḥdayin-nneɣ, ad yettali tilawin-nneɣ, yerna nekkni ad nettferriǧ. Donc teqqim-d kan nekkini ad sen-d-iniɣ akk i les jeunes. Anda twalam taqcict akked upulis, fuṭit-tt-id, ceggɛet-iyi-tt-id. Anda twalam taqcict d uǧadarmi, neɣ taqcict tettaḍsa i uǧadarmi, ad d-teḥbes tkerrust, ad tettaḍsa, ad s-tefk numéro, ceggɛet-iyi-tt-id. Ur ttceggiɛet ara kan ma twalam taqcict avec uqbayli, civil, winna c'est normal. Ma twalam-tt d uǧadarmi, d uɛsekriw aɛerbub, d upulis, xaṭer ruḥen-d bac ad ɣ-rekḍen, bac ad ɣ-rren d lbordel. La bordélisation de la Kabylie. D nutni ara tt-ixedmen. Xaṭer ilaq ad teẓrem akk apulis, lxedma-ines mačči ad yessexdam la tenue-nni-ines bac ad iḥeqqer medden neɣ ad ittawi numéro wat tlawin. Au détriment de sa tenue, ad yettḍragi deg ubrid. Teẓram nekkni s Leqbayel, kra n win yesɛan quatrième AM nettagad-it. Aǧadarmi n quatrième AM nettagad-it, nettkukru-t. Apulis n quatrième AM nettagad-it. Ccix lǧameɛ n quatrième AM nettagad-it. Xas yeɣra, d ṭṭbib, ad tafeḍ yemmuger-d kan apulis n quatrième AM, ad s-yettaḍsa, s jmumeḥ ad s-yettaḍsa, wa s-yesqizzeb. Kif kif, d ajenyur neɣ d ddin n Rebbi, yeɣra neɣ ur yeɣra ara. D lɛib fell-aneɣ. Ma tettwaliḍ lḥala am tagi, tceggiɛet-d akka ay atmaten ifuṭa am tigi, nekkini bla Rebbi ma ttsemmiḥeɣ-akent. De toute façon, aṭas i ɣ-d-ceggɛen ifuṭu, tigi akka i icemten la Kabylie. Atta tagi di Tizi Wezzu, nettat d yiwen lbuwaɣ-agi neɣ n wansi tuyna upulis-agi. Après, mi tt-id-ipusli, ad truḥ ad k-tettru. Ixdeɛ-iyi yiwen upulis, idipusli-yi neɣ ad tkellex abɛaḍ deg Iqbayliyen. Ad tawi i tjeɛbubt idammen deg tbir, ad ten-tesmir i lidrat. Neɣ ad truḥ ad txiḍ ayennat-is s 11 melyun, 12 melyun, bac ad ten-id-tḥelli diɣ alamma teclex ayennat-is. Ilaq ad texdem, ilaq bac ad t-id-tḥelli. Voilà. Ha-tt-a tura teḥdayin-nneɣ ay atmaten, d nettat i t-yettḍragin, ata. yiwen n Buclaɣem akken d apulis di Tizi Wezzu, yekfa-tent. Ixdem axeṣṣar deg-sent. Eh ben, voilà, umbeɛd, idragi-tt-id, d acu xdem? Ha-tt-an anda s-tefka numéro de téléphone-ines. Ha-tt-an ay atmaten. Tefka-yas numéro de téléphone-ines. Ay imawlan n teqcict-agi, ay imawlan n taddart, ay imawlan akk. Ur ilaq ara ad texdem akka i tmeṭṭut-agi. Tagi d tacmat la Kabylie. Tagi tcemmet taqemmut taqbaylit. Tcemmet Tizi Wezzu. Tcemmet akk la Kabylie kamel, tcemmet-itt. Xaṭer lukan d aqbayli uɣur truḥ, tefka-yas akka numéro, ur d-tuqeɛ ara. Quand il s'agit n win akken ad k-irekḍen, n win akken ad k-isserɣayen, n win akken ad yettawin arraw-ik ar lḥebs, ayetma-s, gma-s, yelli-s n leḥram-agi, gma-s, ad s-d-rebzen s axxam, ad t-awin, sans rien faire. Ulac d acu yexdem, nettat zeɛma tjeɛɛel apulis-agi, yella wacu ara s-d-iqerreɛ, yella wacu ara s-yexdem. Apulis-agi ad icerreg ačermim-im, u ad kem-iḍegger. Akka ttcerrigen akk ičermimen-nsent, acḥal n tlawin i yi-d-issawlen ttukelxent s ipulisiyen. Ta ikellex-itt upulis n Sɛida, ta upulis n Blida, ta upulis n Mdiya, ta upulis, ur ẓriɣ ara n ddin Ṛebbi n yemma-tsen, ay ddin yemma-tkent. Ay yessi-s n leḥram, tura ad kent-ttɛassan, iportablen llan. Ha-t-an ay atmaten anda s-tefka numéro. Wagi i d-iceggɛen akka tagi, as-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, itbeɛ-itt. Ha-t-a ifilm-itt-id. Ad twalim d acu xeddment yessi-s n leḥram, daymi aṭas n Leqbayel i ikerhen Tiqbayliyin, i yettaggaden Tiqbayliyin, ɣef laǧal tpufyasin am tigi. Imagine-toi tura alamma yerwa-tt yiwen umudlbu-agi, muqel bu cclaɣem-agi, akka d axertum, akka d axertum, teḍmeɛ deg-s. Acu teḍmeɛ deg uxertum am wagi, par rapport ar Leqbayel akked ibugusen, s uɣenǧur, s imeẓẓuɣen d parabole, Ddin Muḥemmed, d icenfiren, d zzin, ah? Ur ma ɛǧiben ara les yeux bleus, llan les yeux verts. Ur ma ɛǧiben ara iberkanen, nesɛa iberkanen d iqbayliyen. Ur ma yeɛǧib ara uberkan d aqbayli, llan icebḥanen, llan imrabḍen, llan, yeɛni, toutes sortes, toutes qualités kabyle. De toute façon, ifen aɛerbub-agi uɣur tẓedmeḍ, ad s-tefkeḍ numéro de téléphone, a yelli-s n leḥram. Donc, yiwet am kemmini tura, txedmeḍ-aɣ axeṣṣar, yiwet am kemmini tura, yerna muqlet ay atmaten, muqlet lɣaci ttɛeddayen, ur tsetḥa ur tenneḥcam, netta diɣ ur yenneḥcam, yeɛni ma yesli-d lkumisar de la wilaya de Tizi Wezzu, ad s-iniɣ ṭṭef iqjan-ik. Iqjan-agi-inek mačči d lburdel ara xedmen tiḥdayin-nneɣ. Tiḥdayin-nneɣ, c'est vrai, xuṣṣent. Ulac asurdi, ulac la sécurité, ulac, mais la sécurité mačči d tiḥdayin i utiri bac ad s-ixdem la sécurité. Il est payé pour ça. Il est obligé. C'est son travail. Mačči nɛawen-id au détriment de sa tenue ara yettqewwid ɣef tlawin tiqbayliyin. Akka i xeddmen akk ama d aǧadarmi, i nutenti diɣ leqḥab-agi i s-t-ismeḥsisen, ad s-iniɣ leḥčun yemma-tkent, a yessi-s n leḥram. Ah? L'État algérien, acu ɣ-d-tewwi i tmurt taqbaylit? Ah? Tura yiwet am tagi tura, gma-s, ad tafeḍ ḥerraga i yerwel ar Fransa, ɣef laǧal ipulisen-agi, il risque sa vie. Wissen ma yemmut i lebḥer neɣ yeffeɣ-d. Déjà, même ma d-yaweḍ ɣer dagi, xas iruḥ salamat, ur yettili ara bxir dagi. Ad insi berra. Ya Rebbi ma d-tban fell-as tafat. Il va souffrir encore à cause yiwet ṭṭeḥḥant am tagi, neɣ yiwen uṭeḥḥan am wagi, i t-issufɣen i leɛqel-is, i t-iḥeqren. À cause berra u leḥram am wigi, i truḥ tmurt taqbaylit, u ddant yid-sent leqḥab-agi, sexṣarent tiḥdayin tiqbayliyin. Kan d-iniɣ, a yelli-s n leḥram, de toute façon, ad ttceggiɛen akk les photos-nkent. Kra n tin twalam d uǧadarmi, ceggɛet-iyi-d les photos-ines. Je prends mes responsabilités. Ur k-id-ttadreɣ ara anwa keččini. Jamais de la vie. Kra n win twalam d upulis, ceggɛemt-iyi-d la photo-ines. Bla ddin yemma-m, ar d akem-ḥeccmeɣ, a lukan ur ẓriɣ ara d acu. Ad ak-tt-sekneɣ a yessi-s n leḥram, a tibaṭarin, a tiɛeṭṭayin, a yessi-s n leḥram. Ad d-rnuɣ yiwen uqunfud akkenni, yiwen uqunfud akken izdeɣ i la cité Beggar, isem-is DZ Yasin, ara ɣ-d-ireggem acḥal ayagi tura ixeddmen vidéo fell-aneɣ. Aṭeḥḥan-agi yesɛa 37 n sna, n Bnanat Dwala, tiɣilt n At Meḥmud i s-qqaren, taddart n Ɛibud, izdeɣ la cité Beggar-nni di Tizi Wezzu, abaṭar-agi tura, yewwi-d l'ANSEJ. Iruḥ, yewwi-d takeṛṛust-is, izenz-itt pièce par pièce, Tura yeggra-as un indicateur, yesqizzib i la police di Tizi Wezzu, isem-is DZ Yasin, wagi d kečč i d-iwwḍen a gma, mačči d nekk i k-in-yewwḍen, tregmeḍ-iyi-d, tregmeḍ-d Ɛumer Ṭabbat, tesliḍ-iyi-d kul ass, keččini ay aṭeḥḥan, wwiɣ-d akk les renseignements-inek d acu txeddmeḍ, tettruḥuḍ ɣer lǧameɛ, yiwen am keččini, abaṭar am kečč, tettruḥuḍ ɣer lǧameɛ, a yiwen lqunfudu, umbeɛd mi d-teffɣeḍ i lǧameɛ, ad truḥeḍ ɣer Krim Belqacem, ad d-tawiḍ taqerɛet n ccrab, ad teskampiḍ i les escaliers, a yiwen uṭeḥḥan, ssnen-k akk medden, walan-k akk medden, a yiwen ubaṭar aṭeḥḥan, DZ Yasin-agi, Kellul, neɣ isem-is akken tura, de toute façon, ad d-awiɣ isem-ik, fkan-iyi-d isem-ik, rǧa ḥerq ddin n baba-k, ǧeɛleɣ ad tselkeḍ. Ad qeddmeɣ isem-ik a mmi-s n leḥram, ad ceggɛen-iyi-d isem-ik, a yiwen ubaṭar aṭeḥḥan, ma kemmini ara yeddem Lḥmed Aberkan, neɣ Ɛumer Ṭabbat, ma tecfiḍ fell-i, Ɛumer Ṭabbat, ad tesqizbeḍ, ad tesqizbeḍ i la police-inek. Ad tesqizbeḍ yes-s. D acu ay yefken la police-agi? D acu ay yefken a yiwen uṭeḥḥan? Asmi txedmeḍ accident s la moto, d acu, yella wacu i k-d-fkan? Ha? A yiwen ubaṭar. D učči truḥeḍ ad teččeḍ yiwen. Donc isem-is Yasin Kellul n At Buyeḥya. 37 ans di leɛmer-is, zzwaǧ ur yezwiǧ ara. A yiwen ubaṭar, lukan d argaz i telliḍ, ẓer di la Cité Bekkar, ad twaliḍ akka tiḥdayin-nneɣ. Ha? Ad truḥeḍ ad taɣeḍ yiwet. Ad truḥeḍ ad twaḍ la police-nni. Kan dadda-k Ḥmed, ad twaḍ akken ad ẓedmeɣ ɣef upulis-nni. Ad s-iniɣ, tu n'as pas le droit, ad tettaṭṭafeḍ numéro n tlawin, ad tmenaciḍ. Pour moi, c'est une menace. D amenaci. Amek akka, amek ay k-d-fken numéro de téléphone? Ayɣer ay k-d-fken numéro de téléphone? Acuɣer? Ayen d lburdel nekni. Ha? Mačči d lburdel. Tessexdameḍ la tenue-inek bac akken ad tḥeqreḍ tilawin. Ha? Parce que nekni irgazen ulac. Kfan. Ulac. Chômage. Idrimen ulac. Keččini tettaɣeḍ la paye 7 imelyan. Tettkel. Ad s-d-tfliksiḍ. Mbeɛd ad tewweḍ ad tcermim-is. Mbeɛd ad d-tegri i lmeɛmaɛ, akka d-gurant akk burrent. Mbeɛd taqbaylit-agi tura, i wen-d-ssekneɣ akka, walan-tt akk. Walan-tt akk. Alors ini-yi-d tura, tacmat am tagi, mi ara twaliḍ taqbaylit, thedder d bu cclaɣem am wagi, rrxis am wagi, aɛerbub aḥraymi, ha? Tettak-as numéro de téléphone, wigi akk leqbayel-agi yellan à côté, leqbayel-agi akk i d-yettɛeddayen à côté, tout le monde l'a vu. Leqbayel-agi akk walan-tt akk. Init-iyi-d tura, amek ara sɛun l'idée ɣef tmeṭṭut taqbaylit. Tuɣalent d leqḥab, d la police, d iǧadarmiyen, d lecyax n lǧameɛ. Dagi ttakent ičermimen-nsent. Ma yella d lǧar-is i tt-id-iḍelfen, xaṭi. Awa, ma ulac, d lɛib, ur ilaq ara, ma d aqbayli, xaṭi. Ma d aɛerbub, yelha. Ddem a Mḥend ad temḍel. Ddem a Mḥend ad temḍel. Aha, ah. Acu ara xedmeḍ a gma? Acu ara xedmeḍ? Allah a sidi, mi d-ceggɛen akka, mačči ala tagi ɛla kulli ḥal, aṭas, aṭas mi ddmeɣ-d kan tagi, xaṭer tagi ɛinani direct, ɛinani direct, un policier en plein centre-ville, gar medden, luk d teqcict, efk-iyi-d numéro, umbeɛd syenna, y a pas de problème, ha-t-a, ha-t-a numéro, rendez-vous, mi s-tiger, umbeɛd ad s-kmaṣi macrawen. Ikellex-iyi, acu ad tdipuziḍ plainte fell-as, ur tezmireḍ ara. Tu es majeur et vacciné, a yelli-s n leḥram. Ha? Tu es majeur et vacciné. Neɣ ad kem-iḥudd tura yiwen am wagi, ur kem-ittḥudd ara. Wagi ma yekcem-d s axxam-nwen, ad yeglu ula s yemma-m, s yessetma-m. Ur kem-ttḥuddun ara wigi, a yelli-s n leḥram. Wigi mi kksen sser, wigi kksen awal-nni, nniɣ-ak Sliman Ɛazem, a tigejdit, a taqbaylit, a tigejdit, a tin fi yebnu uxxam. Kemmini, a taqbaylit, a lqeḥba, a tin ihudden axxam. Kemmini, a taqbaylit, a lqeḥba, a tin ihudden axxam. Ha? Kemmini d tigejdit, kemmini d tigejdit. Ad txedmeḍ axxam kemmini. Ad txedmeḍ iẓẓan kemm ad txedmeḍ. Ad txedmeḍ ddin n Ṛebbi n baba-m. Ḥareq ddin, ḥeččun yemma-m a yelli-s n leḥram. Tabaṭart tafuḥant. Tḥeccmeḍ akk la Kabylie kamel, tḥeccmeḍ-tt. Walan-tt akk la photo-yagi, walan-tt akk medden. Ẓran-tt akk. Wellah ma tsetḥiḍ ma tettneḥcameḍ. U mazal, mazal akken tellamt a yessi-s n leḥram. Akken tellamt akka ara nxeddem. Akkagi dagi i ɣ-d-yeggran. Tura ad nɛeddi, ad nefḍeḥ. Ad nefḍeḥ. Même irgazen-agi, aɛeṭṭayen-agi i yessexdamen la gendarmerie, ceggɛet-iyi-ten-id, ceggɛet-iyi-d les photos. Mi twalam yiwen uṭeḥḥan Ibeddel akked uǧadarmi, ceggɛet-id la photo-ines. Din, axi portable nesɛa. Photo ddin Ṛebbi n baba-s, ceggɛet-id la photo-ines. Ad t-walin akk medden, la Kabylie akk ad t-wali. Surtout ma icemmuḥ, issufeɣ-d uglan-is yerkan s lqahwa taberkant. Voilà, tanemmirt n wacu n déclenché, parce que c'est le deuxième live déjà. Aql-i ɛyiɣ.